O ba, kopi a-news lo ante lake yo. Ladak ketok ke, inut a-arleng kethe rong aso atum aphan, mone JCB chenamtan an aphisi nanglitum aphan tovar nangsemar piji pu opeya. Lasonsi rat aphan chechak rong-e kopulo lake. Ne untik tangka panglim lang pu ateng lo pu lake. Ai, koson arleng kethe lo ma lake? Lason pulote, ne long ta mo tangka abui dolo. Mo ne men kachevang anta igun-elo pu ana tangka le dolo pulote ne amat ta. Ne rong ke adon tin ahem ta ne ke building si kimpiji he. Dei komarli, ne JCB chenam lang, la-ansi rong atovar nangsemar pipo, pu kaningjeje arleng kethe ke. Ali ta avelo bo, kali ma kalang. Pai Chotki, ladak vang tha. Kevang lo po. Kopilo po pu tha to. Hala itum hem aricho, nang-ik jangja, thurelo ma thurthe. Thurthe lang di po, po mane no si phole pukok deng jinang arelo. Ai, so so api apo han choton lok thang asuni le. Da, nangphan thur mo da. Thurthe pule ne hanang thanoi thengphlak pon hami ne. Oi, ta po thanam po. Ne hem osomar ason thola mo kevang veren titu ke pirthe along avelo bo. Ba, lason ni no thurthe lang jo, thurnoi. Wow, la adap dap nangkangthur mo iti diri dei. Ako pek akam dalo mana, mek yang beri stop re ti. Ha, phule pukok chang amra, han an chun amra. Mek yang beri stop. Lason ni ke jo arjuje, thala mo nang si phoi le ma. Epo ke bai thengphlak ri damlo si, hi. Hai, malo meyang, malo thurthe bang dolang ke. La anar ni ketur ak pilo ta, thurthe bang dolang malo. Nang lo ik thurthe bang ke. La epo thengphlak ri damlo pu ne thanlo ma thur serak serak se. Bai bong ne ke mek jangje bonte ini pangthai lai chot le. Lagi ke ma, damu epo hanglo. Okay, Maharani, kedamlo. Non manta phino de mo ke tine dera nephan nangthanthe pu ningje longle. Ai tuksa. Kopi to anta pen ta pen hanglo ne lason ni puta ho. Oho. Nephan nanghang pute po. Ba, thurchitlo ma arnam aso, richo akleng. Eh, thurchitlo chakri chakor atum jo. Sakor atum, nephan breakfast nangvan pinoi, breakfast ichu puni. Sala. Sono neke, kaita reng iso, adap prang adap prang reng iso lo kaita. Adap kethur der chot ta kalilang. Richo asonsi ako sakor atum breakfast nangvan pinoi puthu haila. Rong isi a-osomar pen ke nang ason thola mo kevangve ke longthai avelo ko jangja. Thang ta sudi lelo nang ke. Ha senar hem oso nang pen jui rapet abang anta abang ke doctor kelong po yahu. Nang inut ke thang asuli lelo, la phak ason la hem dom dup titi noi la anta melo dei. Eh, ko sabura nang he. Bang hem osomar pen nang pangbar veri tiko. Nang thakdun hai lang sala. Ayo po. Bai, laso badal barsa bijuli ari salang dak lo de. Kekan chiting lap lap se. Akaprek lun thelong le malai tum lo. Kopisi kapasilu tu lelo nang ente ho. He he, eh, nil tiko jibu. Pi apotlo nang mobile ji ot ger ke ente. Pani si malom Karbi Anglong Foundation Day program he ko. Hala dak a viral video klang mene pusi mobile tong dik le. Eh, longlo mante viral video ke. Inut arloso aphan arbak keran chot atko akaprek danger danger eklang ki. Hula nang phikar jam ne malo ko jibu. La mayo. Ne jirpo tiko jangja. Pongjong Hanse pu amen ke. Eh, oi kote kardom. Kardom kote kardom kardom. Konat asor lo ko, Supreme asor ma mate Menduram asor lo. Menduram asor tiko, Diphu asor. Eh, kalang, Diphu asor. Pani si malom Karbi Anglong Foundation Day nang langdun ma hem jilele rek lo yo. Hehe, none phoi phoi ke nangtum Diphu asor hanta nang jinso me melo di komarli. Kai thu ke, KYF ta hem adung, Karbi Anglong te ta hem adung, ma chisok klai klai ti bom dum ta. Non Council Foundation Day ke lapu vaccine nang nangkok lo bo nangtum ta nangduk dore lo bo. Ba, kote ili Karbi hijan amonit anta nang la-an ma ko. Oh, la-an lo, nangtum isi KYF ahut Karbi Anglong Day ahut chiso phoi phai bonte neta chiso phoi pu. To, Diphu vang tha nang phoi. Vangve ko, Diphu det le tam nali. Chelang oi, kemesak bang alnya. Nang ta chelang oi, Menduram aso. Nangtum West atum ke, Menduram aphanta Supreme pusi kipupu. Nangtum East atum ke, Lothe aphanta Thinu pusi kipupu. Nangtum West asor ke, Mevik aphanta Mepik pusi kipupu. Eh, komarli, chubhong nang ne ho. Hot, Karbi hijan, Karbi Anglong si dora petang dele. Nang e, chubhong i sedeng kak neke. Athe ne East Karbi Anglong asor. Lapu kali tiko, do join ho. Neta sedeng kak, athe neta West Karbi Anglong asor pina. Oh, nangtum banghini arju thekthe lang di. East Karbi Anglong amonit atum chingki mesen san. Lapu West Karbi Anglong adom mesen le la ho. Longle churi dunsi lapu East Karbi Anglong piso enkok ma dokok nangpu bo. Diphu town e jui mesen le ma. Banghini aphan ta kecheng ade phat phat lo ke ingsam rira lo. Ei komarli, nangtum si labangso video ning dak pute like tha lapen share tha dei. Lapen ke 50,000 subscriber kepleng aphan non achit chonang lang ho. Lasi nanglitum ning kangsam pen nang subscribe pidun o ora 50,000 subscribers nangpale pidun tha ho. Kanghon pen dei ho, please pen 50,000 subscribers nangpale pidun tha, kardom.